Nyara nigo omobunge o kitutu chache South Anthony Kibagendi abereka go chake umurobere obokoena na chibasari ane na ase chiskuru che secondary ase bunge yiga nigo moyigo yokorekana ase skuru ya St Patrick's Mosocho ase bunge yo abwatani ane kurwase chiwizara ane nensemeri yobo chenu na boigo nensemeri yobo rende amone chinse mochinde nigo baikera na somoyiga welituko liarero Kibagendi nigo abagakoene kiabu na bali batanyora chibasari nigo babegetemerobere isene ochikwene kiabuna kero morokiwa niga ochikonyora ebasari yera mokonya kwegenderera bya ase amasomayo muri keito tipo na sanya na mange Elio koene kia ogokina wekerengo kia masomo imeye bunge ya kitutu chache South kutoka imeye county ya Kisii omubunge wensemeywe Anthony Kibagendi nigo bono abwatoka jibasari guchia sikuru asa umerana na aborokia abanene bechi secondary amone skuru choboroso ase skuru ya St Patrick's Mosocho. Total tuarule 43 million shillings in Kitutu Chache South this financial year. The last financial year nchirichi atigarete ime about 7-8 million na chirochin tuaruete last year na anke early in the year. Nigo aboria barimu gutumika chibese chio asenjera endonge na gwetanga korwa asogoseria bana kera chingaki gochia chechinka. Igo etogoteba iga abarimu chibese chitu atomire gochie skuru banyare ko chitumia boronge naende etwakwanira abarimu bechi secondary mbakonya goseria bana gochichi skuru koru chi skuru asengencho eyungo chere affect performance at the end of the day nige togoteba na baru batema bakwanira abaibori bari ke department y'abantu bagwakera kapiso moibori batwara a payment plan onyo mwana kabwate balance let's say ya 2500 omoibori yabekerwe target ya 500 every week ekine nege ntara nyare gwakana igo batware program elie abana baranyare gutigare skuru na abaibori banyara gwakana school fees nebwenerete intukoru ensema ya itobuna abarai go sekoru CDF koru office yo mochumbe. We have done our part. Wono ige toko basugu banyare go perform. Are nayo niga umerana na bateneneri ao gati yabo abagambi na boigo abaobisa kurwa asensemo yobachenu elio gotebererania chinjera ao chokomenya okuya. Aba chief bonsi na aba assistant na abantu bobisiane chi coordinator tuabarangeriga tumerane tunyare gukwanira amangana aye community amangana ye binyoro byaito igoro ya amangana ye nyamoreo HIV and AIDS creating awareness elinda abantu bamanye na kibaranyare konye kwe kinga na ende bali barwarete na kibaranyare koenda bachikoye wa mariogo komenta nayo ni garu okuboria gochi asabarokiwa gokoromukia ase chiskuru toko bateiba focus ya samangana yesemi ba focus ya samangana yogosoma batiga mangana yokogendi chipigipigi batiga mangana yokonywa maru batiga mangana yokonywa chinyasore abana ba focus ya samangana yesemi amangana yechi girlfriend nechi boyfriend koratiga moche moike university mubwate all the freedom moike chi college mubwate freedom boigo narwa oroboti rwabene gochia asomo wasiri wejisemia sekeli majogu kurigereria egesako kyomo Gusii kumanya tali nchako umisekera tali gotoma chibese gocha chiskuru cyabo Kitutu Chache South otoma gochi chinsemo chinde abalimu bali ku 44,000 Gusii ninki twanyora ekininga endere komoboria na ende ngendere komotebia na promotions cy'abalimu baito koru Gusii Kisii County na Nyamira achibeke motwe bakebaria batanyora jibasari narweira yogoche koba entunda ekobwatia one okonyora mbaro set mbali geti form yabo bia but the next time bago apply mbanyore number 2 mbali bali batali voters in Kitutu Chache South either Wanafunzi tali voter oyobwe university goso moiboli tali voter aga asenge njokere constituency na ile chibese echi. There is no way to go chiko omonto isiko. Kuripoteria egitasenikia Ndizi TV kurwa se ward ya Bugisero egotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South egotoka imeye county ya Kisii.